Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amalan membaca dapat menambahkan ilmu pengetahuan kita. Jika kita rajin membaca, maka bertambahlah ilmu pengetahuan kita. Karena membaca itu jambatan ilmu. Tak kenal maka tak cinta. Nama saya Siti Harina Ayuni binti Nikolas Laga. Saya berumur 11 tahun dan saya dari kelas 5 Ibnu Batuta. Saya juga seorang murid yang memegang jabatan sebagai pembimbing rakan sebaya di Sekolah Kebangsaan Kampung Titingan, Tawau, Sabah. Pada hari ini saya akan membuat 5 buah resensi buku. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita mulakan resensi buku kita pada hari ini. Buku pertama saya pada hari ini bertajuk Anjing yang Tamak. Buku ini ditulis oleh kumpulan Aneka. Buku ini juga mengandungi 16 muka surat berilustrasi dan berwarna. Buku ini diterbit dan diedar oleh Aneka Publication dan distributor Sendirian Berhad, nomor 3 Jalan Sri Sarawak 20B, Taman Sri Andalas 41200 Kelang, Selangor, Darul Ihsan. Buku ini mengisahkan tentang seekor anjing yang membawa seketul tulang melalui sebuah jambatan. Sesampainya dia di jambatan itu, anjing itu pun terlihat bayang-bayangnya sendiri yang membawa sekutul tulang yang sangat besar. Anjing itu pun menyangka bahwa anjing yang dilihatnya itu ialah anjing lain. Anjing angkara sifat yang tamak, anjing itu pun coba menakut-nakutkan bayang-bayangnya sendiri. Bayang-bayangnya itu pun kelihatan sangat marah kepadanya. Akhirnya anjing itu pun menyalak kepada bayang-bayangnya sendiri. Secara tidak sengaja tulang yang dibawanya itu terjatuh lalu dibawahnya pergi oleh air sungai tersebut. Anjing itu pun menyadari bahwa anjing yang dilihatnya tadi itu ialah bayang-bayangnya sendiri. Anjing itu pun berlalu pergi dengan perasaan sedih dan lapar. Pengajaran yang saya dapat dari buku ini ialah kita janganlah menjadi seseorang yang tamak, kerana orang yang tamak selalu rugi. Buku ini memang sangat menarik dari segi penggunaan ayatnya, sangat mudah difahami. Namun demikian, terdapat sedikit kelemahan di dalam buku ini. Oleh itu, saya mencadangkan agar penulis buku ini dapat mereka semula ilustrasi buku ini agar buku ini menjadi tampak lebih menarik dan pembaca di luar sana tertarik untuk membaca buku yang sangat menarik ini. Buku kedua saya pada hari ini bertajuk Musang dengan Kambing. Buku ini ditulis oleh kumpulan Aneka. Buku ini juga mengandungi 16 muka surat berilustrasi dan berwarna. Buku ini diterbit dan diedar oleh Aneka Publication dan distributor Sendirian Berhad, nomor 3 Jalan Sri Sarawak 20B, Taman Sri Andalas 41200 Kelang, Selangor, Darul Ihsan. Buku ini mengisahkan tentang seekor musang yang secara tidak sengaja terjatuh ke dalam sebuah perigi. Musang itu pun coba untuk keluar dari perigi tersebut, namun usahanya tidak membuahkan hasil. Sehinggalah seekor kambing melalui perigi tersebut dan ternampak musang berada di dalamnya. Musang pun mendapat akal dan mereka cerita agar kambing tersebut turun ke dalam perigi tersebut. Tanpa berpikir yang panjang, kambing itu pun masuk ke dalam perigi tersebut. Apabila mendapat kesempatan, musang pun melompat ke atas kepala kambing dan melantun keluar dari perigi tersebut. Musang itu pun berkata bahwa ceritanya itu ialah bohong semata-mata. Musang itu pun meninggalkan kambing sendirian di dalam perigi tersebut. Kambing itu pun merasa sedih atas tindakannya itu. Pengajaran yang saya dapat dari buku ini ialah kita haruslah menjadi seseorang yang berhati-hati dengan kata-kata orang di luar sana. Karena tidak semua orang bercakap benar dan mungkin boleh mendatangkan padah pada diri kita sendiri. Buku ini memang sangat menarik. Dari segi ilustrasi dan penggunaan ayatnya cukup dramatik. Namun, terdapat sedikit kelemahan di dalam buku ini. Oleh itu, saya mencadangkan agar penulis buku ini dapat menambahkan kamus kata di dalam buku ini. Kerana terdapat segelintir kata yang mungkin di khalayak ramai pembaca di luar sana tidak tahu akan maknanya. Oleh itu, lebih memudahkan pembaca di luar sana, saya berharap agar penulis buku ini dapat menambahkan kamus kata di dalam buku ini. Buku ketiga saya pada hari ini bertajuk Perang Robot Kuasa Rimba. Buku ini ditulis oleh Daniel Haikal. Reka bentuk dan ilustrasi buku ini disempurnakan oleh Daniel Haikal dan Hakim Mansur. Buku ini mengandungi 127 muka surat berilustrasi. Buku ini juga diterbit oleh Komiko PLT Sendirian Berhad. Buku ini mengisahkan tentang sebuah planet yang bernama planet Wodus. Planet yang dipenuhi dengan tumbuhan dan haiwan.
penghuni planet Oda sangat menyayangi planet tersebut dan menjaga di antara satu sama lain. Namun, nasib planet tersebut berubah apabila hadirnya penjajah Mosjira yang tamak akan kuasa. Mereka inginkan kuasa planet Wodus tersebut. Akhirnya perang pun tercetus di antara penduduk planet Wodus dan penjajah Mosjira. Penduduk planet Wodus coba untuk bertahan dari balas serangan tentara Mosjira, namun mereka tidak berdaya berbuat apa-apa. Sehinggalah dua robot dari angkasa lepas yang bernama Zabilex dan Alex tiba di planet Wodus tersebut. Siapa sangka kehadiran dua robot itu mengubah nasib planet Wodus dan mendamaikannya seperti sedia kala. Akhirnya planet Wodus pun menjadi aman dan damai selamanya. Pengajaran yang saya dapat dari buku ini ialah kita janganlah menjadi seseorang yang tamak akan kuasa, kerana ia mungkin boleh mencetuskan perbalahan dan perpecah belahan antara sesama kaum. Justru buku ini memang sangat menarik, namun terdapat sedikit kelemahan di dalam buku ini. Oleh itu, saya mencadangkan agar penulis buku ini dapat mewarnakan ilustrasi di dalam buku ini agar buku ini tampak lebih menarik dan pembaca di luar sana tertarik untuk membaca buku yang sangat menarik ini. Buku keempat saya pada hari ini bertajuk Cinta Kerusi Depan. Buku ini ditulis oleh Aman Wan. Buku ini mengandungi 114 muka surat. Buku ini juga diterbit oleh Blank Box Sendirian Berhad. Buku ini mengisahkan tentang seorang pelajar perempuan yang bernama Fain, pelajar cemerlang yang duduk di kursi paling hadapan di dalam kelas. Namun, siapa sangka pelajar yang cemerlang itu memendam perasaan terhadap rakan sekelasnya sendiri yang bernama alias Zahin, jejaka kaca ceria yang duduk di kursi paling belakang di dalam kelas. Namun, berbeza dengan Fain, alias ialah pelajar permalas dan sering melepak di belakang kelas. Sehinggalah pada suatu hari Cikgu Haizi membuat pengumuman ingin merombakkan kelas di antara pelajar 3F cemerlang dan pelajar 3F tercorot. Andi retaknya seribu hati Fain terpaksa menerima hakikat bahawa dirinya dan alias terpaksa berlainan kelas. Oleh itu, Fain pun mencari cara agar dirinya dan alias kekal bersama. Namun, tindakannya itu diketahui oleh Cikgu Haizi. Akhirnya Allah memberikan mereka peluang kedua dan memperbetulkan keadaan. Secara tidak sengaja, Fain dan alias pun menjadi kawan baik. Pengajaran yang saya dapat dari buku ini ialah sebagai seorang pelajar kita haruslah fokus kepada pembelajaran. Kerana jika dilema angau pada di usia muda seperti ini, ia mungkin boleh merosakkan masa hadapan dan mengganggu prestasi pembelajaran kita. Buku ini memang sangat menarik dari segi penggunaan alur cerita dan ayatnya cukup dramatik. Namun, terdapat sedikit kelemahan di dalam buku ini. Oleh itu, saya mencadangkan agar penulis buku ini dapat menambahkan beberapa ayat dramatik yang membuat pembaca di luar sana terasa berdebar-debar ketika membaca buku ini. Justru, pembaca di luar sana juga akan tertarik untuk membaca buku yang sangat menarik ini. Buku kelima saya pada hari ini bertajuk Kucing Paling Diva. Buku ini ditulis oleh Haziq Ridwan dan Hazira Hanafi. Buku ini mengandungi 127 muka surat. Buku ini juga diterbit oleh Komika PLT Sendirian Berhad. Buku ini mengisahkan tentang seekor kucing yang bernama Paula. Kucing bertaraf Insta-famous. Pemiliknya, Datin Paduka Erna, sangat menyayangi Paula. Paula diberi layanan bagaikan permaisuri. Rutin kecantikannya pula mengalahkan manusia. Namun, siapa sangka kucing yang kecil dan comel molek itu ada juga pendengkinya yang bernama Murni, pengurus Datin Paduka Erna atau anak buah kepada Datin Paduka Erna. Lebih sakit hati Murni apabila dia mengetahui harta makciknya yang berjuta-juta itu diwariskan kepada kucing yang tidak tahu apa-apa. Angkara sifat Murni yang tamak, dia cuba merancang pembunuhan Paula. Namun, dia sendiri yang terjerat di dalam perangkapnya itu dan menjadi pelarian di luar negara. Itulah balasan atas menyakiti Paula selama ini. Pengajaran yang saya dapat dari buku ini ialah kita janganlah menyakiti haiwan, karena haiwan juga salah satu makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara kelima-lima buku yang saya bentangkan tadi, buku inilah yang paling saya gemari karena buku ini memberi impak yang mendalam kepada hidup saya setelah membacanya. Buku ini banyak memberi saya pengajaran tentang cara melayani kucing, memberi makanan kucing, dan berbelas kasihan terhadap kucing. Sebagai salah seorang pecinta kucing, saya menyukai buku yang mempunyai unsur-unsur kucing seperti ini. Namun demikian,
Terdapat sedikit kelemahan di dalam buku ini. Oleh itu, saya mencadangkan agar penulis buku ini dapat menambahkan beberapa penanda wacana di dalam buku ini, agar ayat di dalam buku ini menjadi lebih mantap dan menarik untuk pembaca di luar sana menghayati dan membaca buku yang saya sangat gemari ini. Sekian saja resensi saya pada hari ini. Saya berharap kawan-kawan di luar sana menikmati masa bersama saya. Ingat kawan-kawan, tiada hari tanpa membaca. Izinkan saya mengundur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.